Hello. Lamsogo norok jotono no Langmano TV vlog o. Kwtal hwnkhe ba subscribe khlai ridi. Tei o video no je nai tongnai share khlai ridi. Tamni hinba thuwi muktwi manliya, tabuk 11 ta tamwi tongkha horni. News naimang naimang kaisa belai khe bokhorokno nosto khlai kha se. Aboni bagwi norokni bwskango ang tini chukya phano, bui hai neta wngwi maya phano, ang khoroksa as a Tiprasa wngwi ang o kokno ang reply rina phaio. Je ang news no nukmani, je ang news nukmani no ang reply rinani phaio. Saimaya khorok bwswk Tiprasa o kokno khnawi thwi unokno, khorok bwswk khnawi o kokno khnawi khorok bwswkni bwkha sano. Ang omono sanani bagwi norokni bwskango ang phaio. Please share khaidi, tei share khaidi Tiprasa jate omo khnawi mannai jat, tei Tiprasarok sai mannai jat. Chini sakao chwngno belai khe kok hamya hamya bai chwngno attack khlai tongkha. Abo sabo Bangalirok, wanjwi Bangalirok. Ayang narni phainai Hindu wanjwi Bangalirok khaisi. Tamni hinba nainai di. Chwng jotono saimano o ha sakao chwng o hani bwsa wngwi Tiprasa wngwi chwng jotono saimano chwng 184, 184 jona raja bai rajotwo khlaiwi twi phaijak o ha. Chwng kunu desh ya hai se, chwng kunu state ya chwng, chwng country tongmani se country, chwng kaisa desh chwng tongmani se chwng, chwng kunu state ya oro, chwng kunu kaisa rajyo ya hai se, chwng kaisa chwng country tongmani se country, abo wngkha Tripura country. 184 jona raja rok bai twi dului phaijak country chini o Tripura. Chini last chini bubagra Bir Bikram thwimani yagulo, chini Maharaja Bir Bikram thwimani yagulo 1949 o Kanchan Prabha Devi Maharani bo merger agreement soi khaimani India government bai, Bharat Sarkar bai government, Bharat Sarkar bai agreement wngmani. O Tripura ha aphuru ni simi se kaisa Bharat ni kaisa bedek ba kaisa state hwnwi chwng romjago. Amo jotono kaham khe khunju kai jotono khwnadi hai se. Jotono khwnadi o kokno. Chwng kaisa country tongma se, chwng country tongmani se, chwng Tripura country tongma se. Chini wall o record tongo. Chini 184 jona raja chai thangmani. 184 king ni bisingo last raja wngkha chini Bubagra Bir Bikram. Bubagra Bir Bikram ni logesong chini Maharani Kanchan Prabha Devi Bharat bai merger agreement wngmani 1949 salo. Amo kaisa jotono uansuk di hai se, jotono uansuk di. Aboni pore se chwng kaisa Tripura kaisa state wngwi thango. Aboni pore se Tripura kaisa state wngwi thango. Hwnkhe bubagra rokni chini kwbangma chini mukumu tongo hai se. Chini kwbangma mukumu tongo, chini rajbari tongkho, chini kwbangma chini Mathabari tongkho, tei chini kwbangma chini mosjid tangjak tongkho, chini church nok tangjak tongkho, amo jotono thansa khe tongnani bagwi se tini o Tripura hao bubagra rok swnamwi kwlangjak. Thangnaio tamo wngkha? Thangnai Udaipuro. Thangnai Udaipuro tamo wngkha? Inauguration khaimani. Prime Minister Narendra Modi phaiwi udbodon inauguration khainani bagwi phaimani jagao Raj poribarni bororokno kaisa phano invitation rijakliya, invitation card rijakliya. Amo bai tamo wngkha, Tiprasa rok dukho nangjak hai se. Khoroksa raja ni bosongo tong tongkho chini bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma. Tei bini loge tongkho bini ama. Tei bini bibi song tongkho, bini bahanajwk song tongkho. Tini tangwi borok khobor rijak liya. O kokno belai khe bwkhao kosto nangmani bagwino tini kwbangma Tiprasa rok kok sanani chengkha je bubagrani bosongni borokno tangwi invitation rijak liya. O kokno tei kok sathani o khoroksa Bangladeshi, khoroksa Bangali, achudda, marchut, khoroksa tamni saka Santunu, Santunu Bangladeshi, bo tamni saka bubagrano, boroni raja, oro kunu raja se kwrwi kha hinwi sao. Are, tui koi tike aisilo, tui koi tike aise, tui koi tike aise. Eto history jane na? Tripura koijon raja ase, koijon rajotto kore gese, tui jane na? Achudda. Tui jane na? Tar mane tumi ei Bharoter lok na, tumi direct Bangladeshi. Ita sob jane. Bangladeshi, Bangladeshi, tui Bangladeshi. Bubagra kita koi? Raja taja nai e somoy. Erpore raja kita koise? Danga srishti erokom kotha koise, koisilo na? Sun. Marachut sun. Santanu sun. तेरा बाप का जगह नहीं है ये, तेरा बाप का जमीन नहीं है ये। ये जमीन मेरा बुबागरा का है, ये जमीन ये तिपरासा का है, तिपरासा का मालिक तिपरासा जमीन है ये। Tui koi tike aisilo? Bal phainai rokno tini sak nangya, khuk nangya khlai toni rikha. Sabo khlai toni rik phaikha. Ayang narni phainai Hindu wanjwi rok. Suja suji ko Bangladeshi. Borok Tiprasa rokno ekdom mane raj poribar no ekdom sak nangya, khuk nangya khe joto kisu kok hinwi tong phaikha. Phiyaba Tiprasa rok hwnkha hwnkhe kha sinani rwnglangya. Chwng Tiprasa rok kha rwnglangya. Tamni hinba chwng rajniti go belai kwlwkjak. Rajniti belai khe torkha o ha-o, o haste o rajniti belai khe torkha. Are chini tabuk je bubagra no aswk sak khuk hinjagwi khlaijagwi tongwi phano se tini chini chup Bikash Debbarma song hai BJP neta khainai rok chup. Bipin Debbarma nwng tamo kok saba? Bipin Debbarma nwng kok sao je Tipra Motha song attack khlaio hwnwi sao. Are bai Tipra Motha song attack khlaiwi no tongo hwnkha hwnkhe nwng rajniti go se minded, nini bokhorok rajniti go se hamjak bai. Nwng nini takhuk no nwng hamjaknani bagwi nwng sisi siya kho hai si. Nwng nini Tiprasa no nwng hamjaknani sisi siya kho. Are Bipin, nwng uansuk di, nini BJP salsa, nini BJP no salsa nono sokomori kwlang thang nwng. Nini BJP khorok bwswk nukhung no nwng hamari ri mankha, hamkrai khlai mankha, khorok bwswk Tiprasa ni demand nwng sak khlai twi phai mankha, khorok bwswk disturb khaio. Je khuk phai khuk trap khuk.